Sampra IDP ni shara nnan de bai htaw sit ai lam shiga. Myitkyina ginwang Sampra nawku hpung wang kaw shanu shingbyi nga ai hpyen yen ni gaw, 2019 ning June 15 ya shani, Sampra buga hpung ni a sasana wang, Rada kawng hta gaw gap da sai hpyen yen nta nnan de htaw sit nga sai lam chye lu ga ai. Ndai nta nnan ni hpe Japan Nippon Foundation ni gaw gap ya ai lam, camp handover ceremony hpawng hta Japan sumtsan dat kasa Mister Ichiro Maruyama hte Nippon Foundation Executive Director Mister Yuji Mori yan hku nna shatsam mungga hte n-gun jaw lai wa sai. Ndai camp nnan kyu hpyi ap nawku daw jau hpawng hta, KBC ningbaw ningla ni, maigan manam ni, Sampra buga hpung masha ni hte hpyen yen kanu kawa ni, latsa jan shanglawm ai ten atsawm sha galaw la lu sai lam matut chye lu ga ai. KBC amu madu Yurup mungdan de hkawm sa ai shiga, KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tum Mai, Sara Jan, Sara Num Myit Dung Doi Mai hte KBC USA amu madu Rev. Jure Zau Hkawng ni gaw, Yurup de nga ai hpung masha ni hpe, 2019 ning June shata laman, sa du kawan n-gun jaw nga ai re. 14 June 2019 laban shani hta gaw, Karai Kasang a chyeju hte Germany kaw KBC ni hpungde 5 ning chyeju shakawn hpe mung angwi apyaw galaw la lu sai. Hpungde 5 ning hpring chyeju shakawn hpawng hte rau, Madu a shana lusha poi daw hpe mung rau jawm sha lu sai lam shiga na lu ga ai. Hka hpyen koi yan ni nta de bai nhtang wa sai shiga. Lai wa sai bat lahkawng jan Puta-o naw mung hte hka hku de marang kaba nsim nsa htu ai majaw, Mali hka grai kaba tung mat ai re. Grau nna June 12, 13, 2019 ning gaw, Myitkyina Muklung mare kaba nkau mi de hka shang mat ai lam hpe mu chye lu ga ai. Hka hpyen hkrum lai wa sai mare law law kaw na loi grau sawng ai mare ni gaw, Pangmadi, Shata-pru hte Zilun, Mali Yang ni rai nga ai. Ndai mare hkan na kanu kawa ma kaji ni yawng gaw, buga hpung ningbaw ningla ni woi awn let, shara jahkrat da ai nawku hpung wang kaw shanu shingbyi lai wa masai. Hka hpyen hkrum ai kaw, buga mare masha ni sha n rai, hpyen koi yen nga ai nu wa ni mung lawm nga ai. Hpyen koi yen ni mung, hpung a ningbaw ningla ni, shara jahkrat ai hpung wang kaw atsawm shanu shingbyi lai wa masai. Mali hka yawm mat wa sai re majaw, dai ni 15 June kaw nna gaw, tinang a kyem nta de bai nhtang wa sai lam chye lu ga ai.